Ia berdiri di atas ombak yang tidak pernah benar-benar tenang, dan laut tidak pernah berani menelannya. Namanya dipanggil dengan bisik, bukan karena jatuh, tapi karena takut terlalu dekat. Nyi Roro Kidul, ratu yang tidak pernah tenggelam. Malam adalah tahtanya, kabut adalah selendangnya, dan Samudra Selatan adalah istana yang tak semua mata diizinkan melihatnya. Banyak yang membayangkan ia hanya legenda, dongeng untuk menakut-nakuti anak kecil agar tidak bermain terlalu jauh ke laut. Namun laut tidak pernah menciptakan cerita tanpa alasan. Setiap ombak yang memecah karang membawa namanya. Setiap angin asin yang menyentuh wajah mengandung peringatan. Ia tidak lahir dari rahim biasa. Ia lahir dari kehilangan, dari pengkhianatan, dari kesedihan yang terlalu besar untuk ditampung oleh satu tubuh manusia. Ada yang mengatakan ia pernah menjadi perempuan biasa, cantik, anggun, dan dipuja. Namun kecantikan seringkali adalah awal dari luka. Ketika dunia menolak dirinya, ketika istana mengusirnya, ketika cinta berubah menjadi kehinaan, ia berjalan menuju laut, bukan untuk mati, tapi untuk berubah. Malam itu ombak tidak menyeretnya, ombak justru menyambutnya. Air laut yang seharusnya menenggelamkan justru membuka jalan. Dan di kedalaman yang tak terjangkau cahaya, ia menemukan sesuatu yang tidak pernah dimiliki manusia biasa. Kekuasaan. Bukan kekuasaan yang berteriak, bukan kekuasaan yang memerintah dengan pedang, tapi kekuasaan yang membuat badai berhenti hanya dengan diam. Sejak malam itu, Laut Selatan tidak pernah sama. Nelayan mulai berbisik tentang sosok bergaun hijau yang berdiri di antara ombak. Istana-istana Jawa menyebut namanya dengan hati-hati. Bahkan para raja pun tahu ada kekuatan lain yang menjaga garis pantai mereka. Ia bukan musuh, namun ia juga bukan sekutu. Ia adalah penjaga keseimbangan, dan keseimbangan selalu menuntut harga. Keanggunan bukan sekedar rupa. Mahkota emas yang berkilau di kepalanya bukan hiasan. Ia adalah lambang sumpah. Hijau yang melekat pada tubuhnya bukan warna biasa. Itu adalah warna kedalaman, warna dunia yang tak tersentuh matahari. Ketika ia berjalan, air tidak membasahi kainnya. Ketika ia berdiri, ombak melingkari seperti pasukan setia. Dan ketika ia mengangkat tongkatnya, langit menunduk. Namun kemegahan selalu menyimpan kesunyian. Tak ada ratu tanpa istana. Tak ada istana tanpa dinding. Dan tak ada dinding tanpa batas. Ia memerintah samudra, tapi tak pernah lagi menyentuh tanah sebagai manusia. Ia memiliki kekuasaan, namun kehilangan kehangatan. Ia abadi, namun tidak pernah lagi kembali menjadi biasa, dan disitulah kutukannya. Banyak yang mencoba membuktikan keberadaannya. Ada yang mengenakan busana hijau dan hilang ditelan ombak. Ada yang menantang namanya dan tak pernah kembali. Ada pula yang merasa dipanggil dalam mimpi oleh suara perempuan yang lembut, namun tak bisa ditolak. Apakah ia menculik, ataukah ia memilih? Tak seorang pun tahu. Karena laut tidak pernah memberikan jawaban. Laut hanya memberi tanda. Di tengah badai yang paling gelap, ketika kapal-kapal kecil hampir terbalik, beberapa sumpah melihatnya berdiri, diam, tenang, tak tersentuh angin, seolah seluruh kekacauan itu hanyalah riak kecil di permukaan kekuasaannya. Ia tidak pernah menunjukkan amarah. Kehadirannya saja cukup membuat dunia ingat bahwa ada batas yang tidak boleh dilanggar. Dan kini, jika kau berdiri di pantai selatan saat malam terlalu sunyi, dan bulan menggantung rendah seperti saksi, perhatikan baik-baik. Jika ombak tiba-tiba terasa berbeda, jika angin mendadak membawa wangi melati, jangan panggil namanya sembarangan. Karena ia mungkin sedang berdiri di sana, menatap jauh ke cakrawala, menjaga garis tipis,
antara dunia manusia dan dunia yang lebih tua dari waktu. Ia bukan bayangan, ia bukan dongeng. Ia adalah pengingat bahwa kekuasaan sejati tidak lahir dari teriakan, melainkan dari diam yang membuat laut patuh. Kita menyadari satu hal, ombak boleh datang, badai boleh berganti, namun satu nama tidak pernah tenggelam, Nyi Roro Kidul.